dokładnie taki cytat. Niech dumne serce spoczywa u stóp grobu dumnej matki. I napis na płycie nagrobnej Państwo widzą, on jest właśnie wzięty z tego testamentu. Matka i serce syna. Epitafium nagrobne to jest czterowiersz z poematu Juliusza Słowackiego, Benioski, z poematu Benioski. Te strofy bez wątpienia oddają kwestię wyboru politycznego, którego marszałek niejednokrotnie musiał dokonać. Wiadomo, że miał swoich zwolenników, miał swoich przeciwników, jednak jego zasług nie wolno nie docenić. Po 123 laty na mapę Europy przywrócono państwo polskie.